Wah, Bang Sobuntu nih. Denger-denger sih orangnya sini rame nih, lama-lama lagi. Ah, gua pengen ngamen sini deh dah. Si Bang, pengamen. Haredang, haredang, haredang. Tanggung amat sih kayak gini lu ngamen. Selalu, selalu, selalu panas dan haredang. 100, 200, 300. Nih, buat belanja di rumah dah. Pulang sono. Beneran, Bang? Ya, dah, pergi dari sini. Kasih ya, Bang. Si Bang, ganggu waktunya sebentar ya. Jauh dari diriku, melupakan semua yang terjadi. Jika harus meninggalkan diriku. Buset, suara gue bagus banget kali ya, orang lebih joget. Kencengin gue, kencengin lah nyanyinya. Perlahan engkau menjauh dari diriku, melupakan semua yang telah terjadi. Jika Untung ada bocoran gitar. Hah. Baik gue nih daripada gue galau. Bang, itu Bang. Ih, Bang, main gitar Bang. Suara bagus banget. Iya, bagus. Itu apa nih Bang? Joget orang jelas nih. Nggak tahu suara gue bagus kali ya. Ih, ya Bang, main gitar Bang. Ayo, yuk. Iya Bang. Gimana? Gua mau request nih Bang. Iya, request lagu apa? ciptaannya si Ramdan. Bang, nih Bang. Lagunya nih, Korea. Ya, itu udah di luar kepala. Tapi dalam banget di hati tuh pokoknya huset dah. Ya, Nyanyi Bang. tahu gua. Lu nyanyi ya, gua mau gitar. Udah, tenang aja. Oke. Intro Bang, intro Bang, intro. Wuhui. Coba. Masih ku ingat senyum manis canda dan tawamu. Pernah kau katakan bahwa engkau takut kehilanganku, tapi mengapa kau tinggalkan aku? Apa tuh Bang? Tapi mengapa kau terus Asik. kepada diriku? Salah apakah diriku padamu hingga kau tega menyakiti aku? Haredang, euy, haredang, panas, panas. Aduh, Bang. haredang. Kok nyanyi nyampe ke situ sih Bang? Andainya di sini panas bener, aduh. Aduh. Bang, mana Bang? Gua mau ke atas ketemu si Mamang. Lu ikut orang? Hah? Ikut dah. Ayo ikut. Lu mau kemana? Ayo ikut orang, lu ke atas. Ayo gue ikut dah, gue boker dulu ya. Ah, ilah. Tungguin. Ih. Aduh, aduh. Aduh, malah gua uring-uringan. Ibu cenat-cenut ini. Orang-orang pukul lagu. Aduh. Besok-besok mau tau begini mau gua makan bugis lagi dah. Yang manis-manis belum tentu menyenangkan. Yang ada malah menyakitkan. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Nah, sini Bang. Hah? Sini, Be. Sini. Iya. Boleh. Enak bener sini kan adem kan? Oh iya, oh iya. Wah, salamnya bisa banget bener. Emang. Coba sekarang nyanyi Bang. Ini apaan? Hah? Haredang. Haredang. Panas-panas. Ya, boleh. Hareudang, hareudang, hareudang. Buset. Siapa lagi guruan itu berisik banget. Baru tahu apa nih gue lagi sakit gigi ya? Siapa itu? Hareudang, hareudang, hareudang. Panas, panas, panas. Woi, gua keruan banget lu. Udah lu tahu gitu lagi sakit ini. Sakit mah. Sialan banget lu. Lu perlu bubar lu. Ah, lu. Sepatu gua. Cepat, Bang. Kampret pada lu. Ah, betul kawan. Gua nyusulin bocah ya, mama. Bocah pada kemana lagi? Ada gitar kagak ada orang. Gua nyanyi aja deh, mending dah. Awir, sialan bener. Aku lagi sakit gigi, lagi main gitar. Buset deh, bocah orang ngerti bisa nih bilang ini ya. Lagi pernah main gitar baik. Gua saya blok juga kesabaran nih. Ini masalah nada lagi. Udah amat ah, taruh gue. Enak banget nih gitar. Bocah lama banget lagi ah. Apa-apaan ini, Mang? Lu nggak tahu lah, Pak. Gue lagi sakit gigi nih. Main gitar sini bae lu. Ah, lu, mending meret lu. Harus jauh lu, sekarang lu. Ah, jelas banget ah. Bang, itu siapa deh, Bang? Galak banget, Bang, orangnya, Bang. Mamang. Mamang. Emang begitu orangnya. Tapi sebenarnya dia baik. Lagi sakit gigi deh, marah-marah jadinya. Kaget gua. Emang begitu. Emang sedang dikit. Sedang. Saya emang enggak sih, emang lagi ya kumat tahu kan tadi lihat ditempelin apanya pipinya. Oh, masih hidup ya gitu ya? Ya masih lah. Ini paling mati, Mang. Astaga, kaget gua bener dah. Gitar ketinggalan sana ya? Iya, astaga. Wah, biarin lah. Biarin. Iya, biarin. Gitar gua jatuh itu. Ya, gampang mah. Malah sialan banget bocah. Oh, tahu gua gigi nih. Aduh, Astaga, ya gitar orang. Mampus emang. Orang gitu masih ada giginya ya, Bang ya? Tahu. Astaga, kesannya jadi kayak apa gitu ya? Ketek. Bukan. Apa? Kentut. Tahu dong. Mulut tuh bau. Bocah lepek. Mengapa lu lepek? Gara-gara lu. Gara-gara gua. Mengapa? Saya blok sama si Mamang, lu kunjung-kunjung di depan rumahnya. Lah ke gua. Ya gua lu ini. Ngurus main TikTok. Bocah. Ah, lu marah baik. Main kali, Bang. Gitar. Iya, Bang. Mesin dah, yang main Bang. Oh iya, Bang. Apa? Gua punya itu lagu favorit gua, ciptaannya si Ramdhani. Ramdhani? Iya. Mereknya apa? Judulnya, Bang. Oh, iya, judulnya apa? Mereknya. Mencintai orang yang salah. Emang? Iya, Bang. Coba aja. Oh iya, Bang, gua taunya rapnya doang lah. Hah? Rapnya doang dari A, Bang. A minor. Oke, iya, siap, siap. Salahkah ku mencintaimu? Salahkah ku mengharapkanmu? Mungkinkah ku terlalu cepat jatuh cinta? Oh Tuhan, sadarkan aku, ku mencintai. Si Jawir ngapain nih nangis begini? Ngapain sih mana orang? Ono dia mau nyanyi lagu. Wir, ini kan beliin gua obat sakit gigi. Gigi? Ya, gua sakit ini. Mana duit ya? Wah. Lebih baik sakit gigi daripada sakit hati ini. Biji mata lu sakit, ya. Sakit gigi daripada sakit hati. Tak mengapa. Udah, buruan lu. Penyanyi bae lu suruhnya. Biarin gua pecah gigi gini. Ya lama gua lagi sakit hati ini gua. Gigi gua udah nut-nutan nih. Ah, gua tabukin juga lu. Ya. Mau duitnya? Pakai duit lu, gua nggak bawa duit nih. Ampun gua mah. Ah, marah-marah mulu. Gua tampol juga lu, ini merah lu. Iya, iya. Bang, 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 tungguin bang, dikit bang. Lebih baik sakit gigi daripada sakit hati ini. Biar tak mengapa. Kesel banget gua. Nggak sih bang, sakit hati gua, mau wadon. Ya udah, waduh, mau pikirin beda. Kalau begitu gua langsung balik ya. Aku balik sih, temen gua dulu ya, galau nih gua. Ya, gua mau lanjut lagi jalan ngamen ini. Mana nih ya? Ya. Ya. Gua nyari sesuap nasi. Ya, ya. Udah, gua cabut deh bang ya. Balik kemana lagi ya? Oke, siap. Oke, ini kaki. Mana? Gini. Kaki juga. Terus lu beli obat sama Mamang ya? Ah, ya, aku beli obat dulu ah.